ሰላም ተማሪዎች እንደምን አላችሁ? እንዲያው ነኝ የ10ኛ ክፍል ፊዚክስ መምህራችሁ ከሉሲ ብሪጅ አካዳሚ። ዛሬ የምንመለከተው ሴክሽን 5.4 which is about the magnetic field on a current carrying conductor. Okay? The magnetic field of a current carrying conductor. How that a current carrying conductor can have what? A magnetic field surround it. Okay? እንዴት አንድ የኤሌክትሪክ ከረንት የሚያስተላልፍ ሽቦ ማግኔቲክ ፊልድ በዙሪያው ይኖራል የሚለውን በደንብ ዲስከስ የምናደርገናል ማለት ነው። ታዲያ እንደ ሁል ጊዜው ዌብሳይታችንን lucybridgeacademy.com በመጎብኘት ሾርት ኖቶች፣ የጥያቄ ባንክ እንዲሁም ከ5 በላይ ቋንቋ መረዳት የሚችል የኤአይ አሲስታንት ፕላትፎርምን ማግኘት ትችላላችሁ። በተጨማሪ የዩቲዩብ ፔጃችንን ሰብስክራይብ ያደረጋችሁና የቴሌግራም ቻናላችንን እየተቀላቀላችሁ ሐሳብ አስተያየታችሁን አስቀምጡልን። እንዲሁም የሞባይል አፕሊኬሽን ስለተለቀቀ ከአፕ ስቶር እየገባችሁ ሁሉንም ዶክመንቶች ሁሉንም ቪዲዮዎች በቀላሉ መጠቀም ትችላላችሁ። ኦኬ ስለዚህ አሁን ወርዳችሁ መጠቀም ትችላላችሁ። ወደ ትምህርታችን ስንቀጥል በባለፈው ቪዲዮ ያስቀመጥናቸው መሰረታዊ ጥያቄዎች ዲስከስ የምናያቸው ማለት ነው። So by having this question number 1, how that the magnetic field, the Earth's magnetic field, which are similar to that of what? The magnetic field of the bar magnet. The magnetic field of the bar magnet. Okay? In this case Earth's magnetic field and the bar magnet. Okay, that the Earth's magnetic field here, not of the Earth, there is what? A huge bar magnet which is tilted at around what? 11 degrees Celsius. I mean 11 degree with that of what? The north and south. In this case, that the bar magnet look like this one. The bar magnet look like this one. Okay, the north and south, and they have what? Their own same magnetic field. Which out from what? Which point is out from north south? Which point is north to south? ከኖርዝ ወደ ሳውዝ የሚጠቁሙ ሁለቱም ምን አላቸው? ኦኬ ማግኔቲክ ፊልድ ሪጅን አላቸው። ኦኬ ከኖርዝ ወደ ሳውዝ የሚጠቁም የራሳቸው የሆነ ማግኔቲክ ፊልድ አላቸው። So by having this, there is magnetic field which has what? The north and the south pole with that of what? The magnetic field of the south shows the geographical south pole, whereas the north shows the geographical, okay, the geographical. In this case, that in that of the compass, that we see that the south shows the geographical north pole, north, whereas here the north shows the geographical south. By having this, the Earth's magnetic field, which used to detect the location or a given position of what? The Earth. Okay, the Earth, having that of the Earth's magnetic field. That's the Earth's magnetic field. There is a huge magnet, a huge bar magnet, which is found inside what? The outer core or inside the core. Okay, that is having that of the molten rocks. Okay, which are made of what? The magnetite. The magnetite that is having that of what? The bar magnet, the huge bar magnet. Okay, ነዛ በመሬት ውስጥ huge የሆነ bar magnet በመፍጠር እናያቸዋለን ማለት ነው። Whereas the bar magnet that has what? Always have the north and the south pole in such a way that the bar magnet, the Earth's magnetic field has also the north and south pole አለው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በደንብ የምናያቸው ወይም ደግሞ በደንብ ዲቴክት ወይም አናላይዝ የምናደርጋቸው ነገሮች ስለሆኑ ነው። Okay? And the second one is how do animals benefit from that of sensing Earth's magnetic field? Okay? That animals, okay, such as bees, from Earth's magnetic field, okay, Earth's magnetic field to use to detect their nest, okay, detect their nest, or to have what? And have the location of their nest, okay, the location of the nest, okay, ወይም ደግሞ የሚኖሩበትን የቀፎ ቦታቸውን በደንብ ለመገንዘብ ወይም ለማወቅ ወይም አቅጣጫውን ለማወቅ ይጠቀሙበታል። okay, that is why we call it what? Having that the direction, their nest. የቀፎ ወይም ደግሞ ማር የሚያመርቱበትን የቀፎ ቦታቸውን በደንብ ያውቁበታል ማለት ነው። okay, not only this but also for that of fishes,
Okay, that they use this for that of what? For detecting the different ocean currents. Ocean current. የተለያዩ የኦሽን ዌቦችን የኦሽን ከረንት ወይም ደግሞ የባህር ሞገዶችን በደንብ ዲቴክት እንዲያደርጉበት ያደርጋቸዋል። በየት አቅጣጫ እየመጣ እንደሆነ ዲቴክት ለማድረግ ይጠቅማቸዋል ማለት ነው። So these are the basic things that of what? The Earth's magnetic field for that of different animals. Okay, not only for that of bees, fishes, and penguins, but also for that of donkey that used to detect the rainfall, the condition of what? The condition of the atmosphere. Okay, the condition of the atmosphere. Okay, by following their air. Okay, ጆሮአቸውን በመጣልና ጆሮአቸውን ከፍ በማድረግ የአየር ሁኔታ በአግባቡ ዲቴክት ያደርጋሉ። having that the magnetic field. እነዚህ ነገሮች በደንብ ኮንሲደር የምናደርግ ይሆናል ማለት ነው። Okay, the last question is why does the compass needle point us towards Earth's geographical north? That's okay, because always the compass needle points us to the north. ሁሌም ኮምፓስ ኒድል የሚጠቁመው ወዴት ነው? ጂኦግራፊካል ኖርዝ ነው። ኦኬ፣ ጂኦግራፊካል ኖርዝ ነው። ሁሌም የሚጠቁመው ጂኦግራፊካል ኖርዝ ነው ማለት ነው። and having that of this north direction we will also detect north direction ካወቅን በኋላ ወደ north direction አሁን ለምሳሌ ያክል north direction በዚህ ቢሆን here it is south, then after east, then west. okay, ቀኝና ግራውን በመለየት ኢስት እና ዌስቱን በአግባቡ መለየት እንችላለን። ኦኬ፣ ኢስት እና ዌስቱን መለየት እንችላለን። ኖርዝ ወደዚህ አቅጣጫ ከሆነ ኢስት እና ዌስቱን መለየት እንችላለን ማለት ነው። ኢስት እና ዌስቱን መለየት እንችላለን with that of what? The clockwise and counterclockwise ማለት the counterclockwise which is what? To the east, and the clockwise the counterclockwise which is to the west, and the clockwise which is east. Okay, counterclockwise west ነው ያለው፣ clockwise ደግሞ east ነው። ወይም ደግሞ ይሄ or ይሄንን ብንገለብጠው ዳይሬክትሊ እንደዚህ ነው ይሆናል። Okay, north, south, east, west። ስለዚህ ወደዚህ ከኖርዝ ወደዚህ ሲመጣ clockwise እንለዋለን። Okay, ከኖርዝ ወደዚህ ሲመጣ counterclockwise እንለዋለን። counterclockwise ዋን ነው which is what? To west ማለት ነው። The clockwise is to east ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በደንብ እንድንለይበት ያደርገናል። So you will learn this in detail with what? The 11th and 12th grade. Okay? የዚህን ትምህርት ክፍል ሙሉ ቪዲዮ ማግኘት ከፈለጋችሁ በዌብሳይታችን ወይም ደግሞ በሞባይል አፕሊኬሽናችን ማግኘት ትችላላችሁ። መልካም የጥናት ጊዜ